Puilano joto Tiprasa takhuk bukhukrokno kha kaham tei chibai yapharo. Ang tini norokni thani o kaisa kok kwcharna muchungma khe omo se. Chwng borokrok uansuk laio, chini borokrokni bukhugo khwnao kwbangma, chwng wngliya, chwng chukliya, chwng kwrwi kha hwnwi borokrokni bukhugo ongkhoro. Abo belai khe chaya, ang sana muchungo. Chwng borok, borok munuisu, borok munuisu kwthang tongwi thangnani hwnkhe bo samung ma khlainai, tei bo ma chaitoknai. Kwthang manwi jaga kwrwngsa tongwi manya. Kwthang borok bo ang chukliya, ang wngliya, ang khlai manliya hwnwi sakha khe bini bukhugo abo kwthwi manwirok hai se nukjago ani uansukmani bisingo hwnkhe. Haiphano ang puila swkang nakar sanjago, puila jotono, joto takhuk bukhuk tei okra chakra joto sikwrwng rwng kwrwng rokno ang tabukno phalnokni phaio. Ang tini kaisa nokno sana muchungma khe obo se, ang tabuk phalnokni phaio. Phalnokni ang jephuru phalnogo tini puila swkang tini phalnok khulok phuru o ang khulogwi, borok khoroksa ang thani bo phaikha. Bo ani mungsa ano san phaikha. San phaikha khe bo ano swngkha, "Dara, o manwini rang mari bwswk?" Bo swngkha ano. Bo swngkha, "O manwini dam bwswk?" hwnwi swngkha. Hinkhe ang bono sakha, "Mo 14," hin sakha bono. "14 tamno hin?" hwnwi bo ano swngkha. "14 tamo?" hwnwi swngkha. "Tamo 14 dara?" hin swngkha. Hinkhe omoni rang mari 14 hin sakha. Obono 14 khe mano hin sakha ang bono. Bono nwng tlangna hwnwi 14 ridi hin sakha. Hinkhe bo sakha, "14 tamo dara, ang bujiya, ang saimaya," hin sakha. Hinkhe ang belai kheno kha khamkha, uanakha. Tamo kok? Khokba khe ma saida mansa hin swngmani. Khokba khe tamo hin swngo. O, hinkhe ang belai kheno kha khamkha. Chini borokrok tini nahar naikha khe, chwng borokrok chini kok, kokthai, Kokborokno se chwng manliya gwja. Ang belai kheno kha khamkha. Obo hai kheno ang saichung saichung uansukha, o, chini kok ba komorna nai tongkha. Kwbangma chwng nukmani ba, khwnamani ba, borokrokni uansukmani ba, haino ta. Hwnkhe abo saboni majra hwnwi se ang uansukmani saichung saichung. Aboni majra hwnkhe abo nwng ang se wngwi tongsio. Ta hwnmale chwng achai dorop chwrai ni simi chwng ma pha bai tong phaio. Ma pha bai tong phai phuru chwng Kokborok phwrwngyani bagwi tini chini chwrairok sanwi thambrwi badok sni abo chwng manliya tei salmari tei bisi hati chwng aborok saimaliya. Tini hati, tal, sal abo chwng bebak saimaya wngwi thangkha. Aboni bagwi ang tini nokno koina muchungo joto ani takhuk bukhuk, khajani takhuk bukhuk tei okra chakra rokno, phari chwng chini sak sakni chwrai eba janija bwsa bwtwi eba okra chakra wngnairokno koina muchungo, norok Kokborokno, Kokborok kokthai bai lekhanani tei Kokborok kokthai bai sal tal bisi abono sai mannani. Chini puila chwng sama hwnkhe abo se. Chwng chini puila chwng samani chwng sal tal, chwng jora bai se chwng samung khlaio. Chini jora saimaya khe chwng bahai khe samung khainai? Hwnkhe a jora se chini thani o saimaya hwnkhe, time se kwrwi hwnkhe, a jora no chwng romna se rwngya, sai se maya jorani bumung se chwng abono lekhana rwngya hwnkhe eba abono chwng saimanya hwnkhe bahai khe chwng khlainai samungrokno? Hwnkhe o bai khe ang tini belai khe kha khamkha. O bai khe ang bwsang thanglai o bo nukha, chini o hani, chini hani twiphang tangphangrok political thwng tongnai, political party leaders rok bongni bukhugo ang nukha. Borok suda tini hajra o naharnai khe chini Tripura hani twiphang tangphang hwnwi borok sak sakno uansugo tei borok buibo joto borokno bongno, borok chini o hani twiphang tangphang rok hinwi chwng hino. Hwnphano bongni bukhugo bo ang thaisa phano nukya kho tini, tini salmari aswk, bisi aswk, aswk hati nukliya. Tamhole borok obono karwi bo tabuk chwng uansuknai hai khe chini kokti sal, tang sal, kwrak sal, pha sal bebak manliya borok. Borok manliya. Hwnkhe chwng chini future no chwng bahai khe kaham khlainai. Chini kokborok se, chini yaphang, chini beginning puila cheng sama se. Chini kok kwrwi hwnkha khe chwng khai uansugo. Chini kok kuchuk kolok kathung hwnwi, kuchuk kolok kotoro rohorna, kuchugo rohorna hwnwi kokborokno, chini kokthaino, chini amani kokno chwng kuchugo rohorna hwnwi chwng khlaio. Hwnkhe chwng bahai khe kanai? Chini rwngnogo, chini sak hamnogo, chini phalnogo, nini kok se sajakya hwnkha khe, a lekhamungo nini kok se sajakya hwnkhe, nwng buini kok bai se lekhao, buini kok bai se manwi pai phal khaio hwnkha khe, abo bai tamo wngnai ang nono thani kisa koi swngna muchungo. Norok comment khlai di ano, swi sahor di, tamo khlainai abo tamo ha kok, abo bahai khe chalainai chini. Hwnkhe abo bai koina muchungo abo bebak chini majra se, chwng tabuk kwlwgwi tongmani bo abo chini majra se. Ang sana muchungo obo se. Nwng hwno chukliya hwnwi, nwng borok kwthang twtwi nwng bahai chukliya hwnwi bukhugo ongkhor man. Nwng tabuk nini yak kopa boya, nini mokol phula boya, nini khunju khwnaya boya, nwng bebak no khlai mano, nwng bahai chukliya hwnwi hinkha, nwng borok kwthang. Aboni bagwi ang koi sana muchungo ani khajani joto takhuk bukhuk tei okra chakrarokno, phari chwng chini bukhugo obo hai chukya, siya, rwngliya hwnwi yaui phari chwng bwskango himnani bagwi chaitok lai teibo. Teibo sana muchungmani khe obo se, naharwi naiha khe chwng bororok belai kheno kha baijak, kha ta baidi, kha bainani mungsa kwrwi, tamo hwnmale nini paitwtwi wngwi tongkha. Ang tini phung sri sri o aichugo phwrwngmung bijap berem berem tham bwtang tangnwi o khuk tangmani bisingtwi ang belai kheno khao khakchangma mankha Elembakni kokni bisingtwi. Nini paitwtwi wngwi tongkha, paina nai tongkha, abono paya sini nwng sisadi hinwi sao ano. Paya sini, paitwtwi wng tongkha, paya sini nwng sisadi hinwi sao. Phari, hwnkhe chwng chini kok bo kwma sogwi thangya kho, chini dopha bo kwma sogwi thangya kho, chini dopha tabuk bo tong kho. Tamo hwnle chwng soi jora o no chwng yoknai, kubui, kubui bai tongnai chwng. Phari nahar naikhe chwng tini nahar naikhe, chini borok dopha o twiphang tangpharok lama kwbangma phunugwi rikha. Chwng siya bo lama kaham, bo lama kubui. Ang khai sana muchungo je kubui abono phiyoknai, kubui kokthai se chwngno phiyoknai. Obo hai kheno chwng phai tini hajaro nahar naikha khe chwng chini yak kaisa koni kok aro hamya wngwi thangkha khe obo kwsa phano wngkha khe chwng abono tansui khibi maya. Abono khibiyaui chwng abono hamnani bagwi bithi ma rwlainai. Hinkhe sana muchungo chwng khai belai khe buini hamya salaio. Chini borok rok khai khoroksa tei khoroksa hamjaklai manlaiya. Buini hamya sanani hinkhe chini borok first wngna hai ma tongo ang. Khoroksa tei khoroksano hamya phunuknani hinkhe chini borokno first hinwi ang kha kao. Nahai nahai khe chini borok rok buini hamya sanani, tei khoroksani hamya sanani, tei khoroksa twi hin sanani means no tamo ba abo. Abono tamo kok ba nwng buino bo hamya hin samani meaning no ang kaham hin sama kok se. Kaham bai hamya.